Namaste tou dimoun atraver tou le pei dimond. Epi bonswar, bonzour, bann kamarad morisien, morisienn, atraver tou le pei dimond. Zordi, mo reprezant zot momem, Subiraj Kalichurn, kom zot animater de Radio Québec L'Île Maurice. Eben, bienveni bann kamarad, mersi pou siport nou, pou get nou emision, ankouraz nou. जे भी देखत होइबा जा, भोजपुरी भाई लोग, हमनी के सपोर्ट करिया जा, तू लोग के सपोर्ट हमनी के बहुत इम्पोर्टेंट है। त हइये आज बतियाई जात है जा, हमनी के विजन का है à travers sa radio la, ki zafer ki finn rann mwa anbisie pou al ver sa radio la. Alor, se sa mo pwin zordi, mo pe anvi koze enn de mo lor la. Ebien, bann kamarad, mo bi pou fer sa radio la, se temwagn bann dimoun atraver tou bann Morisien ki atraver lemond. Mo pe anvi ekout zot lavwa e mo pe anvi pas, viv sa lexperyans la zot avek mwa. Se sa mo bi. Par exanp, mo pou dir zot ki zot pa pou krwar mwa, ki ena bann Morisien ki viv, inn deza viv dan Lind, dezane san papie an Lind, zot pa pou krwar mwa petet. Zot inn viv dan lari, zot inn dormi dan semin, dan lagar, kom an Erop. Mo pou transmet mo lexperyans, bann moman ki momem mo'nn pase an Erop, ki zame mo pa finn koze avek bann dimoun. Alor, wi, se sa mo bi pou pase, pou fer enn radio a Québec. Nou ekout tou bann radio Moris ki zot fer, par exanp, mo'nn deside, mo'nn panse, me ki fer pa enn radio isi la, enn radio morisien a Québec. Nou, bann Morisien, pa zis Québec, ki ve dir atraver mo radio, si tou dimoun ti kapav exprime, why not, ki fer non? Mo pou rakont zot enn ti zistwar resaman, pa enn zistwar sa, me se enn realite ki finn arive resaman, il y a quelques années. Nou'nn perdi enn Morisien a Montréal. Ki Morisien la, ki dimoun pa'nn kone kimann desede. Kan propriyeter finn al tap laport pou dimann li larzan pou so lwaye, ki'nn trouve ki dimoun la ti desede dan so lakaz. Bon, dan konklizion, apre bann Morisien finn gagn bann, zot inn reyni, zot inn fer tou so bann ritiel, zot inn fer tou so neseser pou so mortalite. Alor, mo bi se sa, mo poz kestion kifer inn kapav ariv sa. Alor, nou dan 2020 la. Mo panse se petet la mank de kominikasion osi. Nou finn bliye sa bann dimoun la. Dimoun la li pena okenn lien dan lemond a lexteryer. Wi. Alor, ki mo ti pe kontigne mo fraz, sorry pou interipsion, nou finn gagn enn interipsion, nou pena ase lexperyans dan nou recording. Alor, mo bi se ramne bann temwagnaz, bann temwagnaz bann kamarad, bann dimoun ki lexteryer pei, konbien tan inn gagne. Nou viv inpe zot moman, zot landrwa kot zot viv, kimann zot viv, eski zot ankor pros de not kiltir morisienn, eski ena dot Morisien laba ki viv, ena kamarad, tou sa, kom mwa mem, par exanp, mo res Châteauguay, enn ti lavil, apel Châteauguay, mo 15 kilomet de Montréal. Resaman, mo finn zwenn enn dimoun, pa zwenn li koumsa, me mo ti dan le restoran avek mo bann fami. Enn dimoun pe obzerv mwa depi lwin, alor, lemoun fini kone li pe koz nou. Apre mo soupe, mo ti al zwenn dimoun la, mo dir li, be, to sirman enn Morisien. Li ti marye ek enn Kebekwa, so bann zanfan milat. Li dir mwa, be wi, zisteman, mo pe dir mo bann zanfan ki sa personn ek so fami ki inn asiz laba la, c'est sûr, certain, ça doit être un Mauricien. Alor, seki tousan ladan ki nou'nn fer kamarad, wi, zordi nou kamarad dan Facebook, ki mo'nn inpresione, li'nn tous mwa parski li abit de kwin de ri de se nou. E se enn Morisien ki li parmi bann premie Morisien ki ti vinn res dan sa ti vilaz ki apel Châteauguay la. Be, se tou sa, se parski se petet enn mank de kominikasion. Nou pa ti ena enn mwayin pou nou kominike ant tou nou kominote. Be, Se la ki mo lide inn vini pou, dan sans koumsa, pou kifer non, nou trouv enn mwayin pou nou relie tou nou bann kamarad, tou nou bann konpatriot. Alor, zot bann Morisien, ki mo pe sigzer zot, si nou ti kapav ena enn mwayin, nou regroup, nou fer enn group dan, mo pa kone, atraver nou teknolozi, zot ti pou glis enn mo tanzantan. E, par exanp, zot pe anvi met enn ti sante pou enn kamarad, zot pe anvi donn nou enn, divilge enn ti mesaz pou kikenn, enn ti evennman ki ena dan zot kwin, dan zot landrwa. Alor, si mo ti kapav partaz sa atraver mo radio, be, mo ti pou santi mwa sanse. Wi, si mo ti kapav partisipe pou ti kapav vini pou ed mo bann kominote. Ebien, bann ser ami, wi, se sa ki mo pe anvi fer. Wi, chers amis, nou pou al dans une pause epi nou pou retourne dans quelques secondes. Restez ici, partez pas. Merci. Mo rapel bien lontan letan Zilda sant sega. Tou dimoun antoure lor laplas Mon Choisi. Zino so ravann dan so lame, bate sa lakomola. Eben, wi, ki nou ti pe al koze, nou prosenn program dan laradio, cher ami. Alor, se sir ke o debi, nou pa pou ena tro boukou bann diversite, boukou bann informasion o debi. Nou pe fek koumans nou radio e noumem nou pe aprann. Epi, mo sir e sertin ki nou pou donn zot ankor boukou plis d'informasion atraver lemond, atraver nou radio. Ebien, cher ami, mo pe remersie zot boukou pou zot atansion, zot pe ekout nou. Bon, la, mo pou, an kelke mo, vit, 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 mo pou explik zot mo landrwa ki ete, kot mo reste, kot mo sorti, ki mo ete, kisannla mwa. Mo sorti enn landrwa ki apel Melrose, a Lil Moris. Melrose, se akote Montagne Blanche, enn ti vilaz ki apel Melrose. E, wi, mo ti kit Lil Moris dan lezane 80. Mo ti al instale an Erop. Apre, mo ti retourne kelke zane apre pou mo vinn settle o Kanada. Wi, an pasan, mo pou dir enn gro mersi, kouma mo pe koz Melrose, mo bann kamarad, pou Shivratri, tou bann benevol ki ti travay pou nou landrwa, inn travay. Zisteman, enn ti kopin, li pa pou konn mwa, me mo ti konn li kan li ti tipti, ti apel Paroti. Paroti e tou so bann lekip, so bann benevol, mo bizin dir zot enn gran bravo, sirtou osi bann fami Balchan, Balchan. Felisitasion pou zot gro travay benevol, zot solidarite ki mo finn get sa, mo'nn fayi tonbe parter. Mo dir, we, ankor ena bann Morisien ki ferm koumsa. Mo pe dir zot sa parski dan lezane 70, kan mwa mo ti pe al Grand Bassin, landrwa ti tipti, hein, pa ti ena boukou dimoun, me malgre nou petit mwayin, nou ti pe organize. Me mo ti ena enn kestion touletan ti pe vini, be, koman sa va et dan lavenir si enn zour nou bann gran dimoun pa pou la? Me kan mo finn trouv zot travay ki zot finn fer, bann nouvo zenerasion, be, sapo, sapo. Bon, sa se Melrose. Bon, aster mo pe dir zot, mo ti pe koze lor Melrose, ki landrwa mo ti sorti. Wi, mo vinn instal mwa dan Québec, provins de Québec du Canada. Mo landrwa apel Châteauguay, mo res 15 kilomet de Montréal, epi anviron 35, 40 kilomet du border des États-Unis. E popilasion, 40 000 popilasion dan mo landrwa. E mo rankont boukou bann Morisien isi, dan Kanada, mo'nn vwayaze inpe isi. Epi, wi, enn ti temwagnaz an pasan, mo pou dir enn lot ti zistwar ankor ki zot pa pou krwar. An zanvie, mo ti an vakans a Kiba avek mo fami. Mo ti trouv enn koup ti asiz akote kot nou, dan lobi. Nou ti res kelke zer pou nou pran nou depar pou kit lotel. Alor, mo pa ti ena nanye pou fer, mo trouv enn ti koup, zot ti asiz akote. Bien, mwa enn dimoun, mwa enpe kirie, mo dir mo bann zanfan, dir, be, mo pe gagn enn ti konversasion ek enn ti kamarad, li parey kouma noumem, enn Indien, enn Morisien. Mo'nn apros ver zot epi nek mo ti dir zot ki, be, I just want to say hi to you. Mo ti koumans mo fraz par sa, apre pou mo dimann zot ki pei bannla sorti. Alor sa ti enn gran sirpriz pou mwa, premie fwa depi mo vwayaze, ki mo trouv enn zenn koup ti sot Montréal, ti bann Morisien, de zenn Morisien. Mo kone li pe ekout mo program la, li dan mo Facebook. Alor, se zis pou dir zot ki defwa nou bizin fer enn ti zes. Nou al dir enn bonzour kan nou trouv enn bann etranze, dimoun kouma nou parey la. Zot bann nouvo Morisien ki pe vinn isi la, fer enn ti zefor. Dan Kanada, a Montréal, enn ti alo. Nou tou bann, pena gran, ti, pti, nanye la. Pena ris, pov, nanye la, nou tou egal la. Alor, mo panse ki, o pir ale, dimoun la pa pou dir twa alo si pa anvi koz ek twa, me fer enn ti zes parey. Ebien, se sa mo mesaz pou zot, bann nouvo Morisien ki zot vinn dan Montréal. Ebien vwala, mo ena kat zanfan. Mo pankor fini mo fraz. Mo pe mank konsantrasion enpe. Mo ena kat zanfan, Kashi, Asha, Tulsi, mo ti garson Vyas. Li mem ki pe fer mo program, li aprann dan lekol e mo so premie klian, li pe difize sa program la. Be, tou seki mo pou dir zot, bann kamarad, il n'y a pas de diffusion sans vous autres. Si zot le nou program kontigne ale koumsa, nou kapav kontigne. Please, si zot trouve li interesan, zot get nou program. E mo pa pe fer sa pou enn like, nanye la. Deza, si zot pe vizionn mo program, li pou ase pou mwa. Alor, se koumsa mo panse mo pou resevwar zot rekonpans. Mo pa pe fer sa enn bi pou biznes ou kwa. Mwa, si mo trouve ki mo kapav amenn kiksoz pou mo kominote, pou mo konpatriot, mo bann kamarad, be, li pou enn gran viktwar pou mwa, enn gran reisit dan mo lavi. E mo ena enn lot zafer deryer sa. Mo pe anvi montre mo bann zanfan ki, non, nou existe, zot existe, nou ankor Morisien, nou ankor Morisien, zot ankor Morisien. Poukwa? Parski li bien sinp, kouma mem mo bann zanfan ki finn ne isi, zot al rod enn travay. Dan travay, bann la dimande, ben oui, vous êtes des Canadiens, vous êtes nés ici, mais vous êtes de quelle origine? Come on. Me bann zanfan trouv sa enpe bizar, kifer bann la dimann nou lorizinn kan nou finn ne isi? Non, ben, c'est un plus pour nous. On parle deux, trois langues. Mo bann zanfan ki finn indien, mo dir zot, zot reponn mo bann zanfan avek fierte ki nous sommes l'origine de l'île Maurice. Et nos ancêtres venaient de l'Inde, immigrés à l'île Maurice. Des générations, des générations, environ cinq générations avant. Alor, mo bann zanfan ki finn indien, wi, an pasan, mo pou dir zot, mo bann zanfan ki finn indien. Mwa ek mo bolfam, nou koz kreol, nou koz indien, Bhojpuri. Kom kod pou nou bann zanfan pa konpran nou. La osi, bann zanfan koumans dekode. Bayo, ben nou, nou letan pe limite. Mo kameramenn pe signal mwa. Krapo kriye, dan lons lanwit, mo tann tape, papa rantre, we. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Sali, bonzour, namaste, namaskar, vanakkam, assalamu alaikum. Mo invit tou Morisien, tou Morisien dan Kanada pou enn gran sware de lindepandans ki pou selebre le 14 mars dan Montréal. Mo pou laba. Li pou enn charity show, kouma dir, enn fundraising. Li bon ki zot tou vinn partisip ladan, sirtou fon ki pou rekolte pou avoy dan Moris pou bann zanfan ki diabetik, ki pe soufer diabet. Li enn bonn koz. Vinn montre zot solidarite. An mem tan, nou selebre lindepandans nou pei, montre sa lespri de patriotis la, an mem tan, vinn montre zot solidarite pou bann zanfan ki pe soufer diabet dan Moris. Mo kont lor zot, li pou enn live music, bann program kiltirel, li pe koumanse ver le 10 er, li pou al tar ziska 3 er dimatin, e fet la, li organize par NCYF ek MRU 230 Move. Li bon ki tou Morisien, Mamou, Kala, Ate, Mame, le tou. Nou zwenn ansam, mo anvi trouv sa linite morisien la dan Montréal. Mo pou laba, live music, mo kontrol zot, le 14 mars,